Һаумыһығыҙ, хөрмәтле ҡурайсылар. Бына миңә эстафетаны Динар Абдуллин тапшырҙы. Һәм һеҙҙең өсөн башҡорт халыҡ йыры Вахитте уйнап ишеттерергә рөхсәт итегеҙ. Эстафетаны Фәиз Шариповҡа тапшырам.